widzowie, w tym odcinku kontynuujemy serię Od Zera do Dragonni Caneleon. Tym razem tradujemy się za hotspota 9,1 miliona. A osoba, która się z nami traduje, daje nam triplito tralalelito z 3 trade'ami, które daje 12 milionów niecałe. I lawaka przynosi prezent z cukierkami, która daje 2,5 miliona niecałe. Bierzemy. I teraz triplito tralalelito. No, jak widać w mas hotspota ja mam swoje. Ja widzów nie skamuję. I przypominam o konkursie o tego hotspota. 24 miliony na sekundę. I piszcie, jaki macie trade za te dwa brainroty, które łącznie zarabiają 14 milionów i 200 tysięcy. Pamiętajcie o tym, wystarczy, że napiszecie swój nick z Robloxa w komentarzu i już was dodaję. Nara.